Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini August ni 8, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Ralkap Council in Chin ramkulh acozah sungah vuanci pahnih an ret bet. Ralhrang le Pyusawhti pawl in Cawkhal raltlan 12 an kai ih minung cu an thlah sal nain caw pawl an lawng thluh. Yiphiu peng do awknak ah captain pahnih telin ralhrang 15 an thi. Mipi ralkap pawl in camp an la, ralhrang 40 hrawng an thi. AA in camp an la, ralhrang ṭhenkhat an kai ih ralthuam le drone pawl khal an lawng. UNHCR in tuini ihsin RSD interview an ko ding timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Ralkap Council in Chin ramkulh acozah sungah vuanci pahnih an ret bet. National Security Council in Chin ramkulh acozah sungah vuanci pahnih an ret bet, tiah ramsung media pawl in an tarlang. 2008 dan hrampi vekin Chin ramkulh acozah sungah sumdawnnak lam vuanci dingah Dr. Lian Za Khup, Natural Resource vuanci dingah U Kawl Lian Thang pawl an ret bet. Sumdawnnak lam vuanci an retmi Dr. Lian Za Khup hi Hakha Phunsang tlawng ah Dutiya Pamokha chuk a si. U Kawl Lian Thang cu tlawngsia ci pinsin a si ih 2020 kum hrilawknak ah khan bulpak in a rak zuam dah. National Security Council hin July ni 31 ah khan Ralkap Council an bal ih State Commission din in rampi le ramkulh acozah pawl a thar in an run din. Cutin an dinmi pawl ah Chin ramkulh sungah Chief Minister, Security and Border Minister, Luhmuh Yiya Wanci, Lampan Settuai Yi Wanci le Dayinta Yiya Wanci tiin wanci zung pali an run din. Tuah Sipuai Yi Wanci le Tazian Zata Wanci tiin a thar an run din salmi a si. Ralhrang le Pyusawhti pawl in Cawkhal raltlan 12 an kai ih minung cu an thlah sal nain caw pawl an lawng thluh. Sakai ramṭhen Tamu peng ah ralhrang le Pyusawhti pawl in Cawkhal U Aung Ci Min telin raltlan 12 an kai ih zanlam ah minung cu an thlah sal nain caw panga an lawng, tiah raltlan pawl in an sim. Kan dung August ni 5 ah khan India ramri ah raltlan ih um raltlan minung 12 pawl cu Myanmar lam ih caw an khalh lai ah Minta khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang SNA le Pyusawhti pawl in tu vekin an rak kaihmi a si. India lam ih caw khalhnak ding a um lo ruangah Myanmar lam ih caw khal an si. Cumi ah ralhrang pawl thawn an tong aw ih an rak kaihmi a si. Minung 12 an kai ih minung 11 an thlah hngal. U Aung Ci Min le caw panga an hreng lawk ih zan nazi 7 hrawngah U Aung Ci Min cu an thlah sal nain caw panga an pe nawn lo, tiah a sungte mi pakhat in Zalen Media a sim. Ralhrang in caw an lonsakmi pawl cu Cunpinta khuami U Tawng Khu Lun ih caw pahnih, Minta khuami U Ṭhun Nei ih caw pakhat le U Aung Ci Min ih caw pahnih pawl an si. Kan dung thla lam khalah raltlan pawl in caw an thlahmi panga lenglo cu Minta khua ih ralhrang pawl in an kah thatsak ih an laksak zo. Yiphiu peng do awknak ah captain pahnih telin ralhrang 15 an thi. Tanintai ramṭhen Yiphiu peng ah hmunram nor ralhrang pawl lamzin ah an rak do ih captain pahnih telin ralhrang 15 an thi, tiah DNLA ṭuanvo neitu in a sim. August ni 5 zinglam nazi 7 hrawngah Yiphiu peng hrambun Battalion 407 ihsi ra pok ralhrang ralkap 100 rual pawl cu tualsung hriamkai pawl in an battalion kiangah an rak kap. Kap hnih do awknak nazi 1 hrawng an rei ih ralhrang lam ihsin captain pahnih telin minung 15 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Tualsung hriamkai lam ihsi khalin paralṭha ṭhenkhat in lungphan ding um lo hriamhma an ngah ve, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi raldonak cu DNLA ih Duraka Kulam, Tawai People Liberation Force, Bilung Guerrilla Force le an ṭuanpi pawl in ṭangkhawm in an rak domi a si. Tanintai ramṭhen thotho Tanintai Yi peng Yanphu khua ah ṭanhmun khuartu ralhrang pawl khal mipi ralkap pawl in an va kap ih ralhrang pathum an thi, tiah PDF hotupa in a sim. August ni 7 sun nazi 1 le minit 5 hrawngah khan Yanphu khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl kan kap. Kap hnih do awknak minit 15 hrawng kan rei ih ralhrang lam minung pathum thi in mipi ralkap pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung kan sip thei thluh sal. Do awknak suah lai ah ralhrang pawl in an duhduh ih hriamhreipi an kah hrim ruangah Mipi menmen mi pathum in hriamhma an ngah ih mi pakhat cu ngaihtuah um zet a si, tiah PDF hotupa in a sim. Mipi ralkap pawl in camp an la, ralhrang 40 hrawng an thi. Irrawaddy ramṭhen Lemyanhna peng Setsetyu khua cu mipi ralkap pawl in an la ih doawknak ah ralhrang 40 hrawng an thi, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Kan dung August ni 5 ah khan ralhrang pawl le dothlengnak hriamkai pawl karlak doawknak sosang ih ralkap kawngsil Pukpi Battalion in hriamhreipi pawl thawn raldo an bawm rero nain mipi ralkap pawl in Setsetyu khua cu an control thluh thei. Pukpi Battalion cun nitin rori in hriamhreipi an kap ringring lai, tiah khuami pakhat cun a sim. Doawknak sungah ralkap kawngsil lam ihsin minung 40 hrawng an thi ih Setsetyu tlangpar ih um Purang hnuai ah khurlai in ṭanhmun an khuar ruangah an hrantang thluh ih mithi umzat kan fiah thei hrih lo, tiah CDM Captain Zin Zaw in a sim. Cuih tlunah ralhrang pawl hnenin sniper zun hnih, RPG zun khat le meithal a phunphun zun 40 hrawng khal mipi ralkap pawl in an lo ngah. August ni 6 le ni 7 ah khan Yici hrambun Pukpi Battalion ihsin Setsetyu khua kiangah hriamhreipi an kap hrim ih ralbuai lonak hmun khuasung ih hriamhreipi a tlak ruangah tualsungmi ṭhenkhat hriamhma ngah khal an um. Yici le Lemyanhna ri tawknak Tayetpin Cisu khua khalah doawknak sosang ih ralhrang in vanzam in bom an thlak ciamco ruangah an khuasen in a siat ih inn 10 hrawng lawng inn him a um, tiah khuami pawl in an sim. AA in camp an la, ralhrang ṭhenkhat an kai ih ralthuam le drone pawl khal an long. Makui ramṭhen Ngaphe peng An Padan lamzin tlun ih um Natzikan vanralkilnak camp ihsin hmunram run nortu ralhrang pawl cu AA pawl in an do neh thluh ih ralkilnak camp pakhat khal an laksak ngah thei, tiah hmunram um thuthang hram cun a sim. August ni 7 zanlam nazi 4 ihsin simlam nazi 6 tiang hmunram nor ralhrang pawl le AA pawl karlak doawknak a sosang. Ralkap kawngsil lam ihsin mithi an tam tuk ruangah dung an sip thluh ih AA lam in ralkilnak camp pakhat an laksak ngah ih tlunah ralhrang ṭhenkhat le meithal pawl khal an long ngah. Zanlam nazi 4 hrawngin an kap aw thok ih simlam nazi 6 hrawngah doawknak an cawlfang. Hmunram nor ralhrang pawl cu AA pawl in an rak do neh ih ralkilnak camp khal an laksak ngah thei. Cun ralhrang ṭhenkhat nungin an kai ngah ih ralthuam hriamhrei le drone pawl khal an long ngah. Himi ralhrang pawl cu An Padan lamzin ih um Natzikan camp ihsin hmunram run nortu ralhrang pawl an si ih AA pawl in an rak nuai ciamco ruangah tuarnak neknek in Natzikan lamah dung an sip sal, tiah thuthang hram cun a sim. UNHCR in tuihni ihsin RSD interview an ko ding. India ram Delhi khuapi ah sahimnak hawltu Myanmar raltlan pawl cu UNHCR lam in tuihni ihsin RSD interview an ko thok thlang ding, tiah CRC New Delhi in mipi an theihter. CRC kaihhruainak in raltlan covo ngah a si theinak ding hrang Delhi khuapi ih UN zung hmaiah thlakhat sung pum cawl lo rori in duhphornak nei a si hnu UNHCR Chief of Mission le CRC hruaitu upa pawl cu tuihsun ah meeting an nei ding ih RSD interview khal ko thok hngal dingin Chief of Mission in thu a rak pe zo. Tui dinhmun ah Delhi ih thleng Myanmar raltlan a tam sawn cun asylum seeker lawng an nei lai ih UN lam in RSD hrang interview an kawh duh lo ruangah raltlan pawl in harsatnak thuahhnih thuahthum an ton phah. Tuah UN lam in RSD interview an kawh thlang ding ruangah raltlan pawl khal in mai case ciar kha ralring cio dingah le UN lam ihsin phone call a um caan khalah ngaihsak cio dingin CRC cun forhfialnak an nei. Asinain interview an kawh ding thu thawn pehpar in ziangtivekin an ko ding ti cu Chief of Mission thawn tonawknak an neih hnu lawngah a fiang lai ding, tiah CRC cun an sim. Delhi thleng Myanmar raltlan pawl hin CRC kaihhruainak in July ni 7 ihsi thawkin UN zung hmaiah duhphornak an nei thawk ih August ni 7 thlakhat a kim tiang beidong loin duhphornak nei an si. CRC President Ma Su Htwe Aung cun raltlan pawl in kan covo ngah dingin ṭha tein va dil kan si ruangah UN lam khal in kan harsatnak pawl in theithiampi zet. Cumi hrangah thaizing le meeting kan nei ding. Kannih cun international protection kan duh. Cumi lawngah basic human right kan ngah ding. Cumi pawl ṭha tein va dil kan si. Cun RSD interview hngaktu pawl, resettlement hngaktu pawl ih data pawl kan pe ding. Cumi ihsin process in tuahsak dingah tiamkamnak kan dil ding. UN lam in minung siseh, budget siseh an ṭhum thluh ruangah ziangtin hma an la ding timi an ṭongkam kan an ngai ding, tiah CRC President cun a sim. Mani sun ah khan UN lam in Myanmar raltlan pawl an tong thok ih khat le khat theihthiam awknak in duhphorhnak an cawl hrih ding ih UN lam in an tuahsakmi zirin a ṭul dan vekin tawlrel pe lai ding a si. Mani sun July ni 7 ah khan lungkimnak nei hmaisakmi vekin Chief of Mission telin UN ṭuanvo neitu pawl le CRC hruaitu upa pawl tonawknak nei ding ti si. Sihmanhsehla, meeting nei thok veten Chief of Mission in amai security phuahlam in meeting a titawp sal. Cumi hnu khalah Myanmar raltlan pawl cun duhphorhnak an nei rero lai ih UNHCR le SLIC ṭuanvo neitu pawl in palik pawl ko in mipi ṭhekdarh an fial. Asinain CRC hruaitu upa pawl le palik pawl an be aw ih palik pawl ih relpinak in Chief of Mission thawn tong aw thei sal an si. Raltlan pawl hin India cozah ra dokalh kan si lo, UNHCR khal ra dokalh kan si lo, kan au aw in theisak dingin ṭhaten ra dil men kan si. Asinain UNHCR cun anmai security phuahlam in palik pawl an ko. Cutin palik pawl an ko nain dan pahbal kan si lo ruangah palik pawl khal in zianghman in ti lo. Thungaite ti ahcun Vikas Puri UN officer khal in kan harsatnak pawl in theithiampi tuk. Curuangah kan karlak ah pehtlaih awknak ṭha kan nei ih Chief of Mission thawn a ṭum hnihnak tong aw thei sal ding kan si. Palik pawl khal in kan au aw in theithiampi ruangah kan lungawi tuk, tiah CRC President cun a sim. India ram hin raltlan cohlang dingin hminkhen a tuah lo ih raltlan dan khal fumfe a nei lo ruangah tu vekin duhphorhnak tuah ding ih kaihhruai awknak pawl ah CRC in harsatnak tampi an tong. Tufangah Delhi ah hin Myanmar raltlan 12,000 hrawng an um ih cumi sung ihsin 5% hrawng lawng in UN card ngai an ngah lai. A dang 95% hrawng cu asylum seeker card lawng kaitu pawl an si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.